Dis Penagih Utang Udah batuk, obatnya bikin ngantuk. Jawa Barat Selasa lalu ternyata membuka tabir kejahatan lain yang terjadi Udah banyak pada Bersin, tenggorokan gatal, pilek, dan batuk tidak berhenti. Si gadis penagih utang mengaku pada polisi telah membunuh istrinya dan membuang jenazah korban. Anak ke dalam ibu tangki mengalami septik di So belakang betantang rumahnya. petenteng. Berbicara batuk, Sebuah rumah di Cikoronjo, Desa Salah obat bat. Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, jadi pusat perhatian warga sekitar. Apalagi ada garis polisi membentang mengelilingi rumah itu. Sejumlah petugas kepolisian dari tim identifikasi Polres Metro Bekasi dan tim forensik Mabes Polri Rabu siang membongkar septic tank di belakang rumah itu. Dan misi ini ternyata masih berkait erat dengan kasus pembunuhan gadis muda penagih utang Bank Keliling yang ditemukan tewas di rumah warga di kampung Cikoronjo. Setelah dilakukan penggalian di septic tank sedalam 2 meter dan lebar 1 meter itu, polisi menemukan jasad seorang perempuan. Peristiwanya bukan bermula dari ini, bermula dari peristiwa yang pertama yang terjadi pada tanggal 4 Februari tentang dugaan penganiayaan dan pembunuhan yang dilakukan oleh tersangka terhadap korban yang pegawai operasi atau bank yang keliling. Tersangka juga mengakui ternyata pada tahun 2022, khususnya awal November 2022, melakukan pembunuhan terhadap istri sahnya. Jadi tersangka ini memiliki 2 istri. Istri yang pertama nikah siri, istri yang kedua ini malah yang nikah resmi, yang almarhum ini si Almaida ini nikah resmi. Kerangkanya masih ditemukan secara utuh, termasuk pakaian korban dari, mohon maaf, jaket korban, pakaian dalam korban, serta baju korban masih utuh ditemukan di tempat kejadian perkara. Jadi sama persis yang disampaikan oleh tersangka bahwa pada saat dimasukkan ke sapi tank menggunakan jaket, pakaian secara lengkap masih ditemukan secara keseluruhan. Jasad yang sudah berupa tulang belulang lengkap dengan semua pakaian yang menyertainya dievakuasi polisi. Ditemukannya jasad Almaida setelah interogasi polisi atas Sunardi yang ditangkap usai membunuh seorang gadis yang menagih hutang ke rumah pelaku. Sunardi mengaku membunuh istrinya dan menguburnya dalam septic tank di belakang rumah. Cara pelaku menghabisi nyawa kedua korbannya serupa dengan mencekik leher korban menggunakan kain hijab yang mereka kenakan. Jasad Almeida lalu dibawa ke rumah sakit untuk keperluan otopsi. Di tengah keramaian orang yang berkerumun di TKP tempat ditemukannya jenazah seorang perempuan, datang seorang lelaki muda mencari ibu kandungnya yang hilang 2 tahun lalu. Ibu lelaki muda itu menikah dengan Sunardi selama 4 tahun, namun tiba-tiba hilang tanpa kabar tahun 2022 silam. Ia masih berharap bukan ibunya menjadi korban kejahatan Sunardi. Tiba-tiba menghilang, nggak ada kabar atau gimana? Nggak ada kabar. Itu di 2 tahun yang lalu. Pernah cari kemana aja? Sudah kemana aja kayaknya. Saya pernah pelaksananya juga. Diusir sama FBI yang lain. Sempat nyari sini abang. Pernah kesini udah. Waktu itu pelaku mengatakan apa waktu menanyakan Itu ibu? nanya ke istrinya bilangnya kerja di Karawang. Kesini aja dia Karawang. Tapi saya nggak percaya, saya tak terus. Berarti dengan kejadian ini sendiri curiga gitu dengan bahwa almarhum ibu apa Itu di pertama sendiri, masih saya bilang di sendiri. harapannya sendiri seperti apa? Mudah-mudahan tidak ada. Bukan ibu ya. Ini Bu.